Ay, amor, vengo muy cansado. Tengo ganas de dormir. Dale, mi amor, descansa. Este hombre no me deja ni dormir. ¿Qué problema, oye? Al día siguiente. Está ella. Ay, ¿esto qué? ¿Tú qué haces durmiendo ahí? ¿Cómo que por qué? Con tu roncadera ahí no dejas dormir a nadie. ¿Ah? Uno tiene que acostarse por acá porque tú tienes tu bulla allá. Ya, me da una rabia. Vamos a ver cómo es que estamos. Yo no voy a dormir con tu roncadera ahí. Yo no ronco, tú sabes No, no, yo soy la que no. Mira, mira las ojeras. Las ojeras que me salieron por la mala noche que tuve. Me toca taparme ahora esas ojeras. Pero hoy me deja dormir porque me deja dormir. Siete horas después. Ay, amor, hora de dormir. Sí, mi amor. Que descanse, mi amor. Ahora sí, a descansar. Lo que me faltaba.